Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон ис кусӕг балцы. Радон хатт бӕрӕг кӕны республикӕйы ахсджиаг социалон объектты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Фыццаг бабӕрӕг кодта тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер. Уым куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. 10 корпусӕй 6 сцӕттӕ сты. Ныртӕккӕ дзы мидӕггаг куыстытӕ цӕуынц. Ног корпустӕ ифтонг кӕнынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Объект кусын райдайдзӕн декабры. Хицауады сӕрдаримӕ кусӕг балцы уыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ног министр Годжысаты Тамерлан. Хӕдзар-интернат Узӕлды ног корпусы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр тагъд фӕуыдзысты. Бӕрнон кусджытӕ ма федтой ӕстӕсӕм микрорайоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтад. Уыдзӕн дзы 280 бынаты. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Людмила Башарина куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ног рӕвдауӕндон йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн февралы мӕй. Ног рӕвдауӕндӕттӕ ма фӕзындзӕн Ирыхъӕу ӕмӕ Дачный поселоччы. Уыдзӕн дзы 130 бынаты. Йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн 2010 азы сентябры. Терчы былгӕрон физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн фӕз дӕр тагъд йӕ хуыз скалдзӕн. Къуыри фӕстӕ байгом уыдзӕн. Баскетболӕй, футболӕй ӕмӕ волейболӕй хъазӕн фӕзтӕ дзы уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма тренажертӕ ӕмӕ згъорынӕн фӕндӕгтӕ. Тускъаты Таймураз ма уыд зӕронд Бӕтӕхъойы. Уым дӕр кадджын уавӕры байгом кодтой ног спортивон фӕз. Сбӕрӕг кодта куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Арфӕ кӕнӕм республикӕйы хицауадӕн, районы хицауадӕн, мӕнӕ ахӕм хорз дзаума кӕй скодтой Бӕтӕхъойы хъӕуы сывӕллӕттӕн. Тынг мӕнӕ адӕмы номӕй сын тынг бузныг зӕгъӕм. Скъолайы кӕрты нӕм еди стадион, да, ну, цас стадион у, фӕлӕ уым хъазт, футбол, волейбольная площадка, спортзал нӕм и. Уым, фӕлӕ ӕрмӕнӕ изӕрыгон ам рымбырд вӕййынц ӕмӕ тынг хорз у, ам сӕ рӕстӕг ӕрвитынц.